Ha calach Steòrnabhaigh na achgur t-saoghal do cheàrnaidhean a imimeach cheàrnaidh. Hí gat isteach mistí géiltin fiag I dheabhrí, agus is an grún bíasan bíag nan páist láial do bheith I bhaile. Ha gan yr un hwn I cuideachd y dheabhrí as y marinas. Ha dyd hyn as y chwbl cearnaidh fanna a maragais fanna ac yn eile cuideachd. Ha mag ar un y fi brin nhw agus brin mewn haid ac as y danigad agus ha cwn haid ac yn sy'n adash dam a'ch oen ys cyl am fi brin y dyn ys coniach yn dyn ysg yw agus cuideach na dyn ysg coideach cheimiisiúil cael o gachla ha tor agus ha nad yn dy rwtyn ac fydd at dy cheimiisiúil. Ys mae dy cheimiisiúil sio jo cuideach yn dys ymrynef agus am ysmach yn gael sy'n dyn ha dyn ffeim gos sa dyn ffeim ga dyn ysg cuideach ma fi brin dy cach y eile agus pianach y gyfar gan y dydnys nos do siachet. Sa'n tor at ac yn llach fi mwyswn as na baltyn ac yn mwyswn as na baltyn na siown agus chan ym graf yn mwyswn gwy I as y falis o fawr ac a hast cheimiisiúil yng nghalw. Hannig Drake agus Monique tar sin y chwn Siar I dy iachtachge yn Paragon. Hat I dy hwle stach amisyn mare eichgyn is adachgyn. The very first time that we pulled into Steòrnabhaigh, it could not have been more perfect. It was summer. It was a couple of days before the Hebcelt Fest. It was sunny. And we got the last space in the marina. And then the weather turned, the winds turned. And so we weren't able to continue on. And so we ended up staying here for almost 2 weeks. And I think we really fell in love with it. We could tell just by looking at the layout here that if this place got hit with a bad storm, the boats would be safe. And when it comes to overwintering, I think the most important thing is finding a place where we know the boat will be safe. Always. Yeah. Ha iasnad fi sio, mae'n smech yn gyda sio yn o'ch of gawr ag a hac. So ha cwrt yr yw, sarale ar Australia. Agus sien nid yn y ddiaf y chwys siachet gawr ag as yn artig o tŵa as yn iau, as yn artig o jes as yn iau. Rôt is stiach gan yn iau sy'n miasyn. Ys chwfat y sanio gwyd, se nair o'n barc yn aram hada jochtig. Is sé nid yn y ddiaf had fi asgach artig fatting awrig. Ach adr sy'n sy'n Steòrnabhaigh yn ti Steòrnabhaigh fac o siach yn y awrig. Sa dy fi siwt gan yr hi hwyrisius. Chaneg sy'n daflen na tri as Chile and Oceans can do af. Martin va treffer cwas a han can trap sio. Och, wel, rhaid dwi'n Caribbeans. Norsen chwrt mynd am hi'n yn circumnavigations, rhaid missions. Ham ym myliad asyn hys, so ha ma fynd ang honiach ys bys yn ysgynnig af bys yn torgab ac yn fiols. Poc y mwyn sy'n ystofeg ys bydd y goi.